Nunatta karsianut akiitsussiartaqartut maanna paasinarsivoq. Steen Lynge naalakkersuisutut suliaminut atatillugu marloriarluni ilaquttani ilagalugit nunatta karsianit 50.000-ingaannik akiitsoqarsimavoq. Tassa ajoraluartumik taamatut akiliisoqarsimavoq. Isumaqatigiissut naapertorlugit akiligassat uani ingerlateqqissimasussaagaluarpaa. Inuugujoq novembarip 12-aanik Qanorooq isiginnaarluarisi. Naalakkersuisuusimasut nunatta karsianut siusinnerusukkut akiitsoqartarsimanerit pillugit saqqummiussuinerit suli uninngillat. Ilisimaneqalereersutut naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Aleqa Hammond Siumut 106.363 koruuninik akiitsoqarsimavoq. Taamatullu naalakkersuisuni siulittaasuusimasoq Kuupik V. Kleist Inuit Ataqatigiit 25.043 koruuninik akiitsoqarsimalluni. Sermitsiaq naggat AG alligaatinik uppernarsaatinik pissarsereersimalerneratigut erserpoq Steen Lynge Atassut 49.327 koruuninik akiitsoqarsimasoq. Martha Lund Olsen Siumut 1.455 koruuninik akiitsoqarsimasoq. Vittus Qujaukitsoq Siumut aamma akiitsoqarsimavoq, qanorlu akiitsoqarsimanera saqqummiunneqarani. Aleqa Hammond kisimi nunatta karsiata akiligaanik qanigisaminik ilaqarluni angalasimanngilaq. Peqqissutsimut attaveqarnermullu naalakkersuisuusimasup Steen Lyngep suliaminut atatillugu angalanermini marlunni ilaquttanilu 50.000-ingaannik nunatta karsianiit akiluunneqartarsimapput. Steen Lynge peqqissutsimut attaveqarnermullu naalakkersuisutut suliaminut atatillugu siorna decembarimi Kujataani aasarlu juulip qaammataani Danmarkimi nulianilu angalagamik bilitsissaat nunatta karsianit katillugit 50.000 koruuningajannik akilerneqarsimapput. Tassa pingaaruteqarpoq. Aleqa Hammondilulli Steen Lynge eqqunngitsiliorsimasoq Demokraatit siulittaasuat isumaqarpoq. Asseqqinnaarivaa eqqunngitsuliorneq. Nunatta karsianut akilertittarsimagamiuk angalanerat ilaquttami. Steen Lyngeli nammineerluni kukkussuteqannginnerarpoq naalakkersuisoqarfigisimasaminilu atorfilittat pisuutillugit. Tassa ajoraluartumik taamatut akiliisoqarsimavoq. Isumaqatigiissut naapertorlugit akiligassat uani ingerlateqqissimasussaagaluarpaa. Allaffissornikkut kukkusoqarsimasoq Steen Lynge isumaqarpoq. Allaffissornikkut kukkuneq departementip nammineq akisussaaffik tiguaa, tassa imatut paasillugu akiligassat uani nassiussaralugit nammineq kukkuluttornermikkut nassiunnagit akilertoorsimallugit. Taamaattumik tassa ajuusaarnarpoq taamatut pisimammata. Taamatullu pisoqarnera Steen Lyngep isertorsimasariaqanngikkaluaraa Demokraatit siulittaasuat isumaqarpoq. Tassami apeqqutini taanna pilersitsiinnarpoq uani nussersuutigalugu sooq Steen Lynge toqqortigassaqanngikkuni sooq matumani suliami ammasumik unneqqarissumillu saqqummiussisimanngila. Steen Lyngeli akiliiniarnermini Aleqa Hammondilulli kinguarsaasimanngilaq. Oktobarip aallaqqaataani akiligassinneqarami aqaguani nunatta karsianut akilertikkallarsimasani 50.000 koruunit akilipallassimavai. Akiliinissannut uanga piareeqqaannavissimavunga aamma ilisimasimavara akiliinissara. Taanna apeqqusernikuunngisaannarlugu erseqqissarusuppara. Demokraatillu allanik aamma paasisaqarusupput. Akissutissat ila bankboksimiittut sunimmita allani aamma toqqortigaqarpat paasissutissat. Kisianni aamma oqallisigineqarluarnera tikilluaqquarpoq. Naalakkersuisullu siulittaasuata Aleqa Hammondip nunatta karsianut akiitsui naalakkersuisut siulittaasuata naalakkersuisoqarfiani suliakkersuutaasimaqisut siulittaasoqarfimmi pisortaq oqarpoq. Tassa piffissarujussuarmik atornikuuarput tassunga pikkunarnikooqaaq. Kisianni uani erseqqissaatigissavara uagut taamaallaat naalakkersuisut siulittaasuanut aamma naalakkersuisut siulittaasorisimasaannut attuumassuteqartut taamaallaat sammigatsigit maani. Tassa uani ineqarnermut naalakkersuisuusimasoq Steen Lynge pineqarpoq. Siulittaasoqarfimmi pisortaq Minik Kleist tamassa. Qujan. Nalunaarutigertuni aamma illit ilaavutit ukunani pineqartuni. Siullermik oqarputit piffissarujussuaq atorsimallugu pikkunartorsiorsimallusilu. Sooruna akiitsoqartitsinermut periarfissiisusi naak tamanna unioqqutitsinerugaluartoq tunngaviatigut? Naluara periarfissiinerluta. Kisianni tassa januaarimi paasigatsigu naalakkersuisuni siulittaasuusimasoq akiitsoqartoq. Tassani akiitsut akilerneqareersimapput Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit. Taava tassanngaanniit suliaq aallartippoq. Uanilu akiitsoqartup, tassa Naalakkersuisuni siulittaasuusimasup akiliisinniarnissaa suliaq aallartippoq. Uagutsinninngaanniit tassani akuliunneqaratta uagut. Soormi-una tassa Naalakkersuisut siulittaasuusimasaat akiitsoqartoq ilisimaarigaluarlusiuk iliuuseqanngitsusi sukannernerusumik imaluunniit piaarnerusumik? Aatsaat uagut januaarimi paasivarput. Uku nukingisaarutit ingerlassimasut qaammatini arlalinni. Aatsaat uagut taakku akuliuffigineqarneq ilisimatinneqarneq ajoratta tassuuna. Aatsaat januaarimi uagut paasivarput taamatut akiitsoqartoqartoq. Nalunaarusiami, illit nalunaarusiaani atuarneqarsinnaavoq Naalakkersuisut siulittaasuusimasaat, saat akiitsui pillugit misissueqqusimallutit. Sakkortunerusumik imaluunniit sukannernerusumik piumaffigisinnaanngissimanngikkaluarpiuk akiligassat taakkua akilertariaqakkatit? Tassani Naalakkersuisuni siulittaasuusimasut oqaloqatigigakkit soorunalimi tassani neriorsuivoq taakku regningerpassuit misissussallugit. Neriorsuigami soorunami uanga tatigaara suliassanik naammassissagaa taava erniinakanneq aaqqissagaa. Tassami ila misissoqqusarsimagaluarpasi kisianni piffissarujussuaq atorlugu iliuuseqartoqartarsimanngilaq. Illit pisortatut sukannernerusumik iliuuseqarsimasinnaanngikkaluarpit? Jo, immaqa sukannernerusumik iliuuseqarsimasinnaagaluarpunga kisianni aamma Naalakkersuisut siulittaasuaninngaanniit pissaaneqarneruunngilanga. Oqarfigisinnaavara una akiligassaq pimoorullugu pingaartillugu misissulaaruk. Aamma akiligassarpassuit, regningerpassuit misissulaakkit. Minnguaq, pisortaavutit. Aap. Taakkulu politikeriupput. Illit pisortatut qullersaanngilatit? Qullersaanngilanga, pisortaaneqarpoq suli. Suliakkerneqarpunga uku regningit misissussallugit taava Naalakkersuisuni siulittaasuusimasumut saqqummiutissallugit. Taava taanna peqatigalugu oqaluuserissallugit. Taava ulapittoqarmat Naalakkersuisuni siulittaasuata januaarimilu septembarip tungaanut 14-erit angalasimavoq. Aamma Inatsisartuni aamma piareersaasimalluni. Qaammatit Taamaakkaluartoq peqqusisinnaassimagaluarputit. Naalakkersuisut siulittaasuat oqarfigivara uku misissukkit, misissortariaqarpatit, aamma sukkasuumik utertariaqarputit, aamma oqarfigaara akiliisitsinermut allattoqarfimmik ingerlateqqinneqarsinnaavoq inkassomut, sukkasuumik pinngikkuit. Naggataatigut pisumi tamatuma taama amerloqinartigisumi inuiaqatigiinnut taama attuitigisumi kukkusoqaqqissanngippat taava qanoq iliortoqartariaqartoq una? Tassa malittarisassat sukaterneqartariaqarput, misissorneqartariaqarput, kisianni aamma erseqqissaatigisariaqarparput uku angalanerit bestillerneqarsimasut pipput aprilimiit juulip tungaanut 2013-imi. Taamanikkut sulisut atorfilittat nutaat arlallit tassani sulup ilaatigut malittarisassamik ilisimaarinnittut taava taamaalilluni kukkuluttornermut assigiinngitsunik. Atorfilittat nikerarnerinut tamanna Ilaatigut kisianni aamma allatsit bestiliisartut permanentit tassa ataanartussanut suli inissiisoqarsimanngitsoq. Taamaalilluni ilaatigut kukkuluttornerit pisimapput. Kukkuluttortoqaqqissanngippat malittarisassat sukannernerusut ersarinnerusut pisariaqarput. Aap. Minnguaq Kleist, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq illit. Saammaasseqatigiinnissamut isumalioqatigiissitaq ataatsimoornissamut isumalioqatigiissitanngortinneqarli. Pisortaanerusimasoq Michael Pinzer aamma naalagaaffeqatigiit pillugit peqatigiiffiup siulittaasua Naja Lynge taama siunnersuuteqarput. Nunatsinni saammaasseqatigiinnissamik oqallinneq naammanngimmat saammaasseqatigiinnissamut isumalioqatigiissitaq Danmark peqatigalugu ataatsimoornissamut isumalioqatigiissitalianngortillugu allanngortinneqartariaqarsoraat. Iliuuserisimasat kanngusunnerlu toqqammavigalugit saammaasseqatigiinnissaq anguneqarsinnaanngilaq. Saammaasseqatigiinnissarli ataatsimoornikkut anguniarneqarsinnaasoq Naja Lynge isumaqarpoq. Aqumiut peqatigiiffeqalernissaanik Saxtorp Didriksenip siunnersuutaa Royal Greenlandimiit ilassilluarneqarpoq. Aqumiut Naalakkallu peqatigiiffigiligassaata ilinniartitaanikkut atorfinitsitsisarnikkullu anguniagaqartut ilinniartitsinikkut atorfinitsitsiniarlunilu iliuusereerikkanut pitsanngorsaataaginnassaaq. Peqatigiiffimmillu suleqateqalernissarput qilanaaraarput, Royal Greenland taama allappoq. Naalakkersuisuusimasut akiitsui pillugit erseqqissaatigissavarput Aleqa Hammondip, Kuupik V. Kleistip, Martha Lund Olsenip Steen Lyngillu akiligassaminnik ilaannik kingusinaaraluarlutik akilereersimasut. Taavalu allarluinnarmut. Nunami maani inuusuttut ilinniagaqarnissaminnut ingerlariaqqinngitsoortartut amerlaqaat. Meeqqat atuarfiini atuartut affaannaat ilinniagaqarsimasuusarput. Inuusuttut nunatsinniittut katataasut isasalerlugu suli amerlavallaaqaat. Atuartummi suaarummeersimasut affaannai ilinniakkaminnik ingerlateqqittarmata. Tamannali qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaavoq. Qeqqatami Kommuniani siunniussaqarpalaartumik suliniuteqartoqarneratigut inuusuttut ilinniagaqanngitsut ikilisarneqarsinnaasimapput. Ukioq 2010-mi inuusuttut ilinniagaqanngitsut 67 procentii, 7 procentiusimagaluarlutik, ukioq kingulleq tassa 2013-imi 37 procentiinnanngorsimapput. Ukiorlu manna tassa 2014-imi piffissaq manna tikillugu 11 procentiinnanngorsimaneri allaat ilimagineqarsinnaalersimalluni. Aamma inuusuttut GU-mi atualersartut 2010-mi 12 procentiinnaqqaariarlutik ukioq manna 55 procentinut amerleriarsimapput. Tassa kommuni arlalitsigut suliniuteqartarsimavoq inuusuttullu meeqqat atuarfiini naammassereersimatillugit arlaatigut pinngitsooratik pilersaarusiuneqartarneri saniatigut angajoqqaat suleqatigilluarneqartarnerat sunniuteqarluarpoq. Jamen, der har vi løbende samtaler med forældrene. Angajoqqaat ataasiakkaarlugit atuaqatigiillu tamarmiutillugit ataavartumik oqaloqatigisarpagut. Tamatuma saniatigut maani kommunerisatsinni piffissaq tamakkerlugu atuarfinnut orniguttarluta. Tassa angajoqqaat pillugit sorpassuartigut aallussisarpugut, ilaatigut angajoqqaat ataasiakkaarlugit oqaloqatiginnittarnitta saniatigut atuariartarnissap pingaaruteqarnera pillugu meeqqanut paasititsiniaasarluta. Qinersinissamut atatillugu immikkut oqallitsinissami ilinniartitaaneq unnuk manna qulequtaralugu sammineqassaaq. Kalaallisut nalunaaqutaq 19.30 arfineq-pingasut qeqqaniit aallartissaaq, qallunaatullu oqallitsitsineq 21.30 tassa qulit qeqqaniit aallartissalluni. Imaluunniit 21. Soqutigineqarluarpoq paasisassarpassuaqarlunilu. Sapaatip akunnerani uani 46-mi pinaveersaartitsinerup akunnerani ikiaroortannginnerup pitsaaqutai ikiaroortarnerullu kinguneri Sisimiuni immikkut sammineqarput, taamatut sammininneq ataasinngormat aallartinneqarpoq. Suliffeqarfiit assigiinngitsut paasititsiniaanermi peqataasut tassaapput Sisimiuni kigutileriffik, napparsimavik, ilaqutariinnermi immikkoortortaqarfik, pinerluttunik isumaginniittoqarfik, ilaqutariinnik kiffartuussivik, politiit, Knud Rasmussenip Højskolia, ikiaroortartuusimasoq kiisalu pitsaaliuinermi siunnersorti. Ikiaroornartoq pillugu immikkut taama sammisaqarneq Sisimiut katersortarfianni ingerlanneqartoq aqagu naggataarneqassaaq. Unnugu oqallinnissami qallunaat tungaa 21.30 oqaatigigaluarpara, tassali eqqortorlunaavoq, 21.00 oqallinneq qallunaatut ingerlanneqassaaq. Aalakkuttoqartillugu, imaluunniit putummattoqartillugu, imaluunniimmi amarruttoqartillugu, tassa umiorpaluk tassani apeqqutaalluni, meeqqat inersimasunit innimiilliorfigineqartartut, meeqqat ernguttut akornanniitinneqartartut, kaattullu tassa ilaatigut tamakkuupput, piviusut aallaavigalugit filmiliarineqaqqammersut. Meeqqat sumiinnakkat pillugit filmiliaraq piviusut aallaavigalugit filmiliarineqarsimasoq sakkortuvoq. Imagivaa inuiaqatigiit akisussaanerunissarput. Niviarsiaraq angajoqqaamiit sumiginnarneqartoq filmimi malinnaavigineqarsinnaavoq. Festakt iluani kinaassuseq naluneqarani. Ja. Inuiaqatigiinni susassaqatigiinnerunissarput oqaluuserineqarnerussasoq taamatut filmiliornermi siunertarineqarpoq. Tassani pineqarami susassareqatigiinneq inuiaqatigiinnut qanoq iliorsinnaanersugut. Inersimasut erngunneranni angutip imeqataasup niviarsiaqqap ineeraanut iserpoq. Ukua Nuummi perorsaanermik ilinniarfimmiut ilinniarnerminnut atatillugu aalajangersimasumik sammisaqarnerminni taama filmiliornissaq toqqarsimavaat. Meeqqat qaangiinnarneqartarnera ullutsinni takussaasoq amerlanermik. Sammisaq pillugu inuiaqatigiinni ammasumik oqaluuserineqartariaqartoq filmimik suliaqartut isumaqarput. Isumaqaratta uteqqiinerunngitsoq, uteqattaartuarnikkut timitalerlugu takutitsinikkut taavalu inuiaqatigiinnut eqeersaataasinnaagami tamakkua. Niviarsiaraq sumiginnagaq Qiungajattoq eqqaamiuminit naammattoorneqarpoq. Ikiuisorlu angajoqqaavinnit qujaniarfigineqarpoq. Taanna meerannguaq Qiungajattoq. Anaanaat maanngartikkaanga. Qujassuteqarpassaatigeqaara. Ajunngilaq, massakkut siuariartortupilussuuvoq. Saanami uninnguvoq. Perorsaasunngorniat Nuummiittut ilinniarnerminnut atatillugu filmi suliarivaat. Naggasiutigalugu oqaatigeqqiinnarsinnaavarput oqallitsinissaq tassuugu tassa qinersinermut atatillugu immikkut oqallitsinissaq tassuugu ingerlanneqassammat ilinniartitaaneq unnuk manna qulequtaralugu sammineqassalluni. Aallakaatitsinermi toqqaannartussami kalaallisut nalunaaqutaq 19.30 arfineq-pingasoreqqa aallartissaaq qallunaatullu 21.00 tassa qulingiluaniit aallartissalluni. Isiginnaarluarisi.